السلام عليكم ورحمة الله متتبعي قناة توجيه بعد الباك. هاد لا فيديو هي البارت 2 ديال جامعة الزهراوي الدولية لعلوم الصحة Université internationale أبو القاسس دي سيونس دو لا سونتي l'UIASS. غادي نشوفوا فيها معلومات شاملة على هاد اليونيفرسيتي. وقبل ما نبداو لا فيديو ديالنا غنخلي لكم في لا ديسكريبسيون لو لين ديال مركز توجيه بعد الباك باش تعرفوا اكثر على الخدمات اللي كيقدمها المركز. من بين الخدمات اللي كيقدمها مركز توجيه بعد الباك هو تسجيل ومتابعة التلاميذ الثانية البكالوريا في الجامعات والمدارس العليا داخل وخارج أرض الوطن، كذلك التوجيه والتتبع وتنظيم رحلات لاجتياز المباريات بمختلف المدن المغربية. هادشي كامل باش يبقى التلميذ مركز فقط على لا بريباراسيون ديال الباك ديالو. وهنا تلقاو الباقات اللي كيقدمها مركز توجيه بعد الباك حسب كل تلميذ والاهتمامات ديالو والشعبة ديالو طبعا. وللتواصل معنا تقدر تصيفط لنا في الميل ديال المؤسسه او تتصل على هاد الارقام اللي كيبانوا هنايا. والا بغيتينا حنا نتواصلوا معك ما عليك الا تعمر هاد لو فورمولير هذا، غادي تكتب فيه السميه والكنيه ديالك ورقم الهاتف، وغادي تكتب كذلك الايميل ديالك، وغتخلي لنا ان ميساج. ديك الساعات حنا غادي نتواصلوا معاك وغدير هنايا سند ميساج وهذا مكان. اولا تزوروا المراكز ديالنا المتواجده في هاد لي لوكاليزاسيون هادو. هنا كاين عندنا مكاتب صفرو فاس وكذلك في مدينه مكناس. يلا نبداو لا فيديو ديالنا. انا جينا نشوفوا l'université internationale أبو القاسس دي سيونس دو لا سونتي. ناخذوا عليها une idée générale، نديروا لا بريزونطاسيون ديال l'université وناخذوا seulement les informations nécessaires. هادشي الا بغيتو تكونوا جالسين اتيت ريبوزي وتقراوه مزيان وتفهموا كاع داكشي اللي كاين في اليونيفرسيتي. الوغ بالنسبه ليتابليسمون دينومي جامعه الزهراوي الدوليه لعلوم الصحه Université internationale Abou el-Qasis des sciences de la santé a été créée dans le cadre d'un partenariat public avec le ministère de l'enseignement supérieur. دارت لنا هاد الجامعه هذه بشراكه مع وزاره التربيه والتعليم العالي de la recherche scientifique وديال البحث العلمي et de la formation des cadres. Il compte la faculté de médecine أبو القاسس، فيها la faculté ديال الميديسين، فيها aussi la faculté de médecine dentaire أبو القاسس FDA، وفيها la faculté de pharmacie أبو القاسس FPA، la faculté أبو القاسس des sciences infirmières et du management hospitalier FASIMH، l'Institut supérieur d'ingénierie et technologie de la santé ISITS، l'Institut agronomique et vétérinaire أبو القاسس ليافا. وبالنسبه لهنايا قالك l'université internationale أبو القاسس دي سيونس دو لا سونتي لا جروب دي ليتيديون في 15 يكون عندهم ان بروفيسور، دي سال دو كور اي لي amphithéâtres entièrement équipés، فيهم les équipements très bien organisés، des équipements TP et TD à la pointe de la technologie. et هنايا لا ميديسين تاهي غنشوفوا فيها une présentation générale. Alors, l'enseignement dispensé par la faculté de médecine Abou el-Qasis est une pédagogie qui se focalise sur l'étudiant à travers la mise en place d'un système du tutorat, un professeur pour 15 étudiants, de l'enseignement des méthodologies d'apprentissage, de l'accompagnement de l'étudiant tout au long de son cursus. كما قلنا تهم عندهم كل 15 étudiants عندهم un professeur ou un enseignement méthodologie d'apprentissage et l'accompagnement des étudiants. Alors بالنسبة هنايا l'émission assurer toute forme d'enseignement des sciences médicales et de préparer à tous les diplômes différents, de contribuer à la formation du personnel paramédical, de répondre aux besoins en matière de formation médicale continue, de participer aux activités d'information, d'orientation et de formation et ainsi de suite. Je vous d'abord l'école ingénieur.
Alors, l'école d'ingénieur Abou Qassis et son institut supérieur d'ingénierie et technologie de santé, les ITS, propose 3 formations. Ingénieur d'état en génie informatique, ingénieur d'état en génie des procédés industriels et pharmaceutiques ou licence en génie biomédical. بالنسبة للدونتير je vous fais une petite présentation. Alors هنايا عندنا les missions ils sont comme suivant: assurer toute forme d'enseignement des sciences odontologiques et de préparer à tous les diplômes y afférents, de contribuer au développement de connaissances et des pratiques en médecine dentaire, bien sûr, يعني كيديروا كاع les pratiques de la médecine dentaire et ainsi de suite. Concernant le management de soins, je vous fais une petite présentation. Alors, la faculté des sciences infirmières et du management hospitalier offre en partenariat avec des institutions universitaires nationales et internationales la possibilité de réaliser dès à présent un cursus bachelor et licence, ouvrant le droit de poursuivre des études en master et doctorat en sciences infirmières. Il s'adresse à des personnes désireuses d'intégrer une carrière à la fois professionnelle et scientifique. Alors on a la faculté des sciences infirmières qui يمكننا نكملوا فيها le master ديالنا كما كنقدروا نديروا فيها la licence professionnelle. Alors la licence professionnelle filière soins infirmiers فيها option infirmier polyvalent ou option infirmier anesthésie en réanimation. Aussi كاينه licence professionnelle filière technique de santé فيها l'option imagerie médicale, ou كاينه filière cadre assistant médical فيها option sciences infirmières spécialisées en bloc opératoire et plateau technique, aussi sciences infirmières spécialisées en technologie, et aussi une option sciences infirmières hospitalières, aussi une licence professionnelle filière réduction et réhabilitation en cours d'accréditation. هذه مازال ما تفتحات. بالنسبة la pharmacie, la faculté de pharmacie Abou Qassis vous offre une formation à double objectif. يعني la formation في la faculté de pharmacie Abou Qassis, il nous offre كتعطينا une formation de double objectif فيها جوج ديال الأهداف pour le même cursus. يعني انت كتقرا مثلا في واحد la filière, il y a deux objectifs. En effet, à la fin de votre cursus de formation de 6 ans, من بعد ما كتسالي 6 ans ديالك et votre diplôme de docteur en pharmacie, كتاخد le diplôme ديالك en tant que docteur en pharmacie, vous aurez acquis une compétence dans 2 domaines à fort potentiel d'embauche en choisissant l'une des 2 options offertes en 5e année. Alors, la 5e année, il y a 2 options qu'on choisir, la pharmacie industrielle ou la pharmacie hospitalière. En effet, le champ des débouchés pour le titulaire du diplôme de docteur en pharmacie s'élargit de plus en plus, en englobe l'installation en pharmacie d'officine, l'exercice dans l'industrie pharmaceutique et ainsi la profession dans la pharmacie hospitalière. Alors بالنسبة هنايا عاوتاني كاينين دي ماستر. كاين ماستر en pharmacotechnie, production pharmaceutique et contrôle des médicaments, un master en management et marketing de la santé et économie de la santé et de produits de santé, aussi un master en cosmétologie médicale et dispositifs médicaux, des licences de préparateurs en pharmacie et des délégués médicaux. هادو هما les masters ou les licences اللي كاينين في la faculté de pharmacie Abou Qassis. بالنسبة la vétérinaire, l'agronomie, هنايا كما كتشوفوا في la page ما كاينش plus d'informations précis حيتاش هنايا كاين en haut important dossier d'autorisation déposé au niveau du ministère en cours de traitement et non encore autorisé. La ministère مازال ما autorisاتش ليهم هاد la faculté، مازال زعما ما خرجتش واحد القرار باش انهم يبداو لي انسكريبسيون. وهذا ما كان بالنسبه لي انفورماسيون جينيرال.
هنا نكون وصلنا لافان د لا فيديو ديال هذا النهار. نتمنى تكونوا استفدتوا. الا كان عندكم اي استفسار ولا اي سؤال تقدروا تخليوه ليا في لي كومونتير، غادي نجاوبكم كاملين. نتلاقاو في فيديو جديد.